الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола Ал-ХӀабиб ГӀабдуллагьи Ал-ХӀаддад абун ХӀадрамавталъул гӀалимчиясул тӀехь цӀалулаго, Рисалату адаби сулук абун. Гьаб тӀехьалдаса накълаби Сайфулла Къади къуддиса сирругьу рачулел Канзул МагӀарифалда жанибги, ай, гьаб тӀехь хъварав мусаннифасул рагӀаби. ولتعلم, дуда лъайила, أيها المريد, ле мурид, ай, Аллагь лъай тӀалаб гьабулев чи, أن للقلب معاصي, инсанасул рекӀее гӀисянал руго, هي أفحش وأقبح, гьел цӀакъ чорокалги къабихӀалги, وأخبث من معاصي الجوارح, лугбузул муназдасаги къабихӀал гьел ругила рекӀел щал жал, ай гӀисянал, гӀужбу, рия, сумгӀат, гьеце цогидал гьел загьириял муназдаса къвараб гьечӀила. Хадубехун хъвалелдасан ккола: ولا يصلح القلب, ракӀ бегьуларо, لنزول معرفة الله, Аллагь лъай рещтӀиялъе, ومحبته تعالى, Аллагь вукьиялъеги, ракӀ агьлулъун букӀуларила, бегьулевлъун букӀуларо, إلا بعد التخلي عنها, гьелдасан гӀицӀлъун гуруго. Сундасан? Гьел рекӀел мунагьаздасан гӀицӀлъун гуруго, والتخلص منها, гьединанго гьебги гӀицӀлъи магӀнах. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалелдасан ккола: والمشكل, ишкал бугеб, أن الأبواب المفتوحة إلى القلب للشيطان كثيرة, щетӀае ругел муцӀби рекӀеде тӀаде гӀемерал ругила, وباب الملائكة باب واحد, малаикзабазул муцӀа цо гурони гьечӀила. Гьел къусиялъул муцӀаби гӀемералу, нилъеца нужее гъуркьарал дарсазда бицун аралдасан ккола гьел чанго батӀа-батӀиял рукӀи, ццин бахъи, шагьват, хӀасад, хӀирс, хьулкъас, щибагь, гӀурцӀи, хӀалалалдасан бугонигицин, гьединанго чиясе чӀухӀизе букӀи, рукъу бугеб къайиялдалъун букӀа, ратӀлидалъун букӀа, рукъалдалъун букӀа, машинаялдалъун букӀа, машинаялъул номераздалъун букӀа, телефоналъул номерал рукӀа 0000001, гурищха, 300 тысяч. 77777, абчиябги 777, миллионги хадуб, гурищха? Сунде гъоб элитные номера, элит, гурищха? ЧӀухӀи кколариби? ЧӀухӀиха. Гьединанго хехлъила, алгӀажала, гьединанго динар, диргьам букӀи, цоги-цогидал буцӀцӀул тайпаби рукӀи, гьебги щетӀае тӀаде бугеб нух, чанго мили-миллион кьун русулуго чуял, долларал кьун, гурищха? Ракъуца хулел гӀадамал ругеб махалъ унтун дару гьечӀого, койкабазда регун диналъул вацал ругел заманиялъ. Кив бугецин Къуръаналъул аят: «إنما المؤمنون إخوة», хӀакълъунго муъминзаби вацал, гьединищ вацал вукӀулел? Я, гьав цияв бихъараб тӀажуги ретӀун вуго, Авцияв телефонный номеразухъ 300 азаг гъурущги кьун авциявги вуго. Я, вацлъи букӀулеви? Яги номеразухъ полмиллионги кьун авциявги вуго, авцияв унтизеги унтун дару бусизе гӀарац гьечӀого ургъалда вугеб заманалъ. Вейн махӀаббат рукьи, кив бугеб ухуват вацлъи, кив бугеб иннамал муъминуна ихва иман, эце-цугидаб. Гьединго тагӀассуб ккве жив вугеб мазгьабалъе, гьединго хӀикъд ракӀ хъублъи, жиндидехун къец гьабулесде къасд букӀи кидаго дов мекъса ккезе, дов хатӀалъизе, эце-цугидабщинаб жоялде гурищха тӀувитӀизе къасд букӀунгутӀи. Амма ал-Имаму ШафигӀиясул рай бу, жинца цониги чиясдехун муназара гьабичӀила хӀакъаб досул рахъалда Аллагьас гьабизе бокьун гуруго, гъодина жиндие досул рахъала ритӀухълъи букӀине бокьиялъ Аллагь жиндир рахъала гъобги гьабунила гури вугеб. Нилъер щив вугеб? Вагъулев вугониги асие бергьизе къварагӀула, речӀчӀулев вугониги асие бергьизе къварагӀула, къацандулев вугониги асие бергьизе къварагӀула, кинасего къварагӀула чемпион. Гурищха, цониги чиясе къун бергьизе вукӀулев чи вукӀулеви? Гьеб къанагӀат гурони. Гьединго цинги гӀавамал, гӀаммаб халкъ баччиги шайтӀаца батӀа-батӀиял пикраби гьабизе, Аллагь гьадинав, Аллагь дадинав абун, гьебги бусурбабаздехун квешаб занну, хал, пикру гьабиги, гьеб кинабго гьеб ккола инсанасул ракӀ чуруклъараб махалъ шайтӀан жаниб бачӀулеб жо гьел муцӀбухъан. Гьелъ гъосие рес гьечӀо жинца гъол муцӀби къачӀуго, муцӀби къачӀуго. КъачӀунани щибха букӀ? КъачӀунани букӀула. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалев вугев жо: «Ва аксарул къулуб къад фатахӀатха жунуду шаятӀин», гӀемерисел ракӀал жал рагьарал ругила шайтӀабазул буяз, гьел ракӀазда тӀад кверщелги гьабураб буго, васвасазулги цӀезабураб буго, жинцаги чи ахӀулев бусурбанчи ила исарил гӀажилати ва итӀирахӀил ахира, ахират рехун тун дуниял бусиялде. Гьелъ нилъеда бихьула хӀарамлъи, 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 ургъел гьечӀо гӀадамазе цӀарги гӀарацги щулеб бугелдаса нахъе. Начало гьеб шайтӀаца кверщел батиялъул начало щиб букӀулеб абунани, гьеб ккулила шагьватаздаги лаззатаздаги нахъ гъов вилълъине тӀамун. Шагьват. Инсанасда кӀоларила, ай малаикзабазул буялда инсанасул ракӀ жодоца шайтӀабазухъа бусизе, илла битахлиятил къалб, ракӀ гӀицӀабун гуруго шайтӀадул къуталдасан, шайтӀадул кколеб жоялдасан, щиб жо гьеб, гьаваги, шагьватги, гьелдасан жинца ракӀ гӀицӀабун гуруго, сундалъун? Аллагь рехсеялдалъунила. Аллагь рехсеги жив вугевцинги малаикзаби рачӀулеб бакӀлъун. Гьеб нилъеда гьаниса бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб тахлия. ХӀасан устарас къуддиса сирругьу хъвалелдасан ккола магӀрифатуллагь, Аллагь лъаялъе ракӀ бегьуларин гьаниб хъвалеб бугеб, гурищха? Гьединанго Аллагь вукӀиялъеги гъоб гӀицӀ гьабун гуруго цогидабщинаб жоялдаса. Хъвалелдасан ккола ХӀасан устарас къуддиса сирругьу: «Фаянбагъи», рекъола, «ан ягӀлама», лъазе, «анна магӀрифаталлагьи тагӀала хӀарамун», хӀарамаб бугил, «гӀала шахсин якуну фи батӀини микъдару хардалати мин махӀабби дунья», дуниялалдехун бугеб рукьудасан гьитӀинаб жугицин рекӀел чиясул бугунани. Щегъоб Аллагь лъей гъосул рекӀелъ букӀулареб абунани, Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикамалъе баян гьабулеб бу: «Руббама варадат гӀалайкал анвар», цин-цин дуда тӀаде Аллагьасул рахъалдасан нурал рачӀулила, ай Аллагь лъаялъул нурал. فوجدت القلب, гъол нуразда ракӀ батула, محشوا, цӀураблъун, بصور الآثار, гьаб махлукъаталъул суратаздалъун, гьанибехун долларалъул сурат, дубехун евроялъул сурат, гьанибехун цинги ха цогидаб къайцӀа, хасго хӀежалде волев чи вугунани, долларги бахулеб буго, щибде бусун лъикӀ евроде, долларде, гурищха, кинайда учузго чӀула, кинайда хираго чӀула. فارتحلت, гьемаха гъол нурал Аллагьасдаса рачӀулел нахъе улила, من حيث نزلت, рещтӀараб куцалъ. Хадуб хъвалев Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс: «فرغ قلبك من الأغيار», дуца гъоб рекӀелъе риччагейила гъол жал, ракӀ гӀицӀабейила гъоздасан, «يملاه بالمعارف والأسرار», гьемаха дур ракӀ цӀезе бугила Аллагь лъаялдалъунги балъголъабаздалъунги. ШархӀалда хъвалеб бу, хӀикам баян гьабулаго, цинги «Гъайсул Мавагьиб ал-ГӀалия» абулеб тӀехьалъул 253-абилеб страницаялда, «Ал-Анварул Илагьияту», Аллагьасул рахъалдасан ругел нурал, «قد ترد على القلب», рекӀеда тӀаде гъол рачӀулила. «فلا تجد فيه موضعا لاستقرارها», гъолда жиб чӀезе бакӀ батуларила, кинабго аэродром ккун батулила дуниялалъул самолётазги вертолётазги, гурищха, кибеха гъоб рещтӀила гьемахалъ, мадугьал Аллагьасул букӀалади, цинги ха. «لما غلب عليه من رعونات البشرية», гъосда тӀад бергьараб инсанасул квешал тӀабигӀатаздалъун гъол нуразе чӀезе бакӀ батуларила. Дуниялалъул кавнуялъул сураталги гъосда жанир ругел, жал хӀукму абун чӀарал щулаго. «فترتحل من حيث تنزل», цинги гъол рещтӀулила, гъол нурал жал рещтӀараб куцалъ нахъ руссунулила. Щайила? «لأنها مقدسة مطهرة», гъол ругила рацӀцӀадал. «فإذا أردت حلول الأنوار فيه», дуе бокьидалила рекӀелъ Аллагьасул нурал рещтӀизе, «وتجلي المعارف», Аллагь лъаялъул нуралги загьирлъизе, «والأسرار», балъголъабиги, «ففرغه من الأغيار», дуца гъоб ракӀ гӀицӀабейила Аллагь гуреб щунаб жоялдасан, «وامح عنه صور الآثار», дуца гъолдаса нахъеги гьабила резинкаялъ бацӀцӀун, нахъе гьавулев киниги хъахӀаб листалда тӀад хъварал жал, нахъеги наре кавнуялъул суратал, дуниялалъул батӀа-батӀиял суратал рекӀедаса, дур гъоб ракӀ букӀине бацӀцӀадаб, цинги цӀарагӀалъул мисалалда жинде жанибе бацӀцӀадаб бачӀизе рес бегьулеб. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо, гьеб кӀучезе рекъолар. Хадуб хъвадулев мусаннифас: «فمن أفحشها», доб рекӀел гӀисяназул бищунго къабихӀаб щиб кколеб? «الكبر», кибру, чӀухӀи, «والرياء», рияъги, берцин вихьизави, «والحسد», хӀасадгийила. «فالكبر», кибру, «يدل من صاحبه على غاية الحماقة». ЧӀухӀиялъ чи жив вачулила рагӀа-ракьаналде щвараб ахӀмакълъиялде, «ونهاية الجهالة», рагӀа-ракьаналде щвараб жагьиллъиялдеги, «والغباوة», бичӀчӀи гьечӀолъиялдеги вачулила сунца? ЧӀухӀиялъ. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасан ккола Суратул АгӀрафалъул 146-абилеб аяталда: «بسم الله الرحمن الرحيم. سأصرف عن آياتي», жинцайила, жив лъаялде тӀуритӀел гьарулел далилаздасан, хӀужабасан, махлукъат бижиялъулъ ругел, гьеб гурелъулъги ругел, гьел гӀаламатасан руссизаризе ругила, «الذين», гьел гӀадамал, «يتكبرون في الأرض بغير الحق», жал ракьалда чӀухӀун жал хьвадулел. Гьел гӀадамал жинца бецц гьаризе ругила жинде тӀуритӀулеб нухалдаса. Гурищха? беццаризе ругила, بغير حق, хӀакъги гьечӀого жал чӀухӀун хьвадулел ругел. Кинила? Аллагьас гъол инжит гьарун, Аллагьас гъозе пикруаби кьечӀого, гьелъ нилъеда бихьула бакъ гӀадин цебе загьирияб нухги тун, чӀухӀиялъ чан чи мекъса ккезавулев. Гурищха? ЧӀухӀиялъ чан чи мекъса ккезавулев. Мисалалъе босани, тӀарикъаталде лъугьине цо чиясе бокьулареб махалъ, дов инкар кколев чиясул тӀоцебесеб эргеялда букӀулеб жо ккола кверда убач гьабиялъул масъала. КӀиабилеб гъосул букӀула тӀаде рахъиялъул масъала. Кверда убач гьабиги, нилъеца гъов чиясул кверда убач гьабулеб буго, Къуръанги хъвараб квер, хӀадисги хъвараб квер, цинги диналъе хъулухъги гьабураб квер, кванараб квер, бисмиллалдалъунгуни байги бихьичӀеб квер, гьеб кверинав. Оба гъосие убач гьабизе неудобство кколеб бугурищ, амма гъурщи гӀоло гъос убач гьабизе хутӀараб бакӀ батуларо. Гурищха? Гъурщи гӀолохъ. Сунцаха гъов вачулев? ВетлъунгутӀиялде чӀухӀиялъ нахъ чӀвала. Илбис чӀухӀиялъ къусана. Цоги-цогидал чӀухӀиялъ къусана. Аби Жагьал гьеце цогидал чӀухӀиялъ чӀвана. Балагь тӀаде рещтӀана чӀухӀиялъ. Гурищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб ккола цинги тӀоцебе цӀехолеб жо. Нилъеда бихьулеб буго, цинги аварагун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламго къотӀи-къай гьабизе къурайшаз ритӀараб делегациялда рукӀарал гӀадамаз бицараб, ал-Имамул Бухарияс рехсулеб букӀи хӀадис, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀацӀу ракьалде бутулароанила асхӀабзабаз жодор гьурмазда бахун гуро. Гурищха? Гьанже цо вали-шайихасул хӀацӀу бахулев вихьани, гӀив, гьаб жуйищха тӀарикъат, анатлъутун ще, у него такие понятия. ХӀадис сахӀихӀияб бугеблъидал. Гурищха, гъосул понятияби гъол руго. Какичуриялъул лъин тӀинкӀулароанила жододаго бахун гуро. ТӀаде рахъиялъул масъала абунани, аварагас ансараздехун абураб бу сахӀихӀияб хӀадисалда, цинги СагӀд бин МугӀаз тӀаде вачӀулаго, «قوموا إلى سيدكم», нуж нужерго сайидасде тӀаде рахъайна. Этика, адаб, чӀухӀичӀулъи, гӀамал кӀудулъунгутӀи, гьеб ккола чи гьидаят гьавиялъе ругел асбабасан асбабал. Амма кибру чӀухӀи абуни, гурищха? Чи чӀухӀи вуго жинда хурхулебщинаб жуялдалъунха. Ратълидалъун букӀа, ханлъиялдалъун букӀа, лъималаздалъун букӀа, нилъеца нужее бицизе бугеб. Амма гӀужбу щиб жо бугеб? ГӀужбу ккола живго жиндасаго гӀажаиблъизави. Масала, цохӀо живго жиндаго рокъов вугонани, живго жиндасаго гӀажаиблъизавулев цо чи, гурищха? Живго жиндасаго. Машалла, цо дир фигура бихьуларищ? Мускулал. Гурищха? Гьанже нилъ гъолдалъун гурони чӀухӀулел заман гьечӀеблъидал, мазгабаздалъун чи чӀухӀулел заман гьаб бачӀичӀо, хьитаздалъунги, мускулаздалъунги, гарбудалъунги гуруго. Хиравуро инсан бетӀералдалъунги рекӀедалъунги вуха. Гурищ бугев? МачӀчӀабаздалъунги, гъуждуздалъунги гьечӀо. Гьелъ гӀужбу буго, хӀакъикъатал чи жиндирго напсалдалъун жив гӀажаиблъизави. Гьелъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб ккола: «الكبر بطر الحق». ХӀакъикъаталда кибру батӀарул хӀакъ бугила, щиб жо бугебха? ХӀакъаб жо дуца нахъ чӀвай, инкар кквей буго. وغمط الناس, гӀадамал хӀакъир гьариги руго, хӀакъир гьариги руго. Гьеб чӀухӀиялъ бусичӀо къурайшаз исламги. Аллагьас Сурату Намлаялъул 14-абилеб аяталда хъвалеб ккола: «وجحدوا بها», гъозила, гъоб Аллагьасул рахъалдасан ругел мугӀжизатазде инкар ккуна. «واستيقنتها أنفسهم», гъозул напсазда якъинго лъалаанила гъоб Аллагьасдасан букӀи. Аби Жагьлида дидасаги нужедасаги цӀикӀкӀун лъалан Къуръан Аллагьасул калам букӀин. Ще, нилъ гӀажамиял руго, нилъеда красноречие, фасахӀалъи лъаларо. Дол рукӀана доб заманиялъ красноречиеги фасахӀалъиги эбелалъул рахь гӀадин лъалел чих. Амма дос щеха доб бусичӀеб? ЧӀухӀиялъ. Гьел къурайшазул мушрикунал аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас Къуръан цӀалулаго къасе балъгоулел рукӀарал гӀенеккиз. Гьав досда вихьичӀечӀо, дов асда вихьичӀечӀо, балъго. Дозе интерес букӀана. Амма иман лъечӀо. Ще? Гьелъ абуна: «وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم», инкар ккунила, жодор напсазде доб якъинабги букӀун, «ظلما وعلوا», жодорго напсазда зулмуги гьавун, «علوا», чӀухӀун гӀамал кӀудулъиялъ. Гьанже гьебги ишха букӀинеб, цинги ха Бану Гьашимилазухъ, фуланабги эзухъ, фуланабги эзухъ, гьанже аварагги ишха эзул вукӀинев, гурищ вугевха? Нилъераз абулеб гӀадин, гӀемер абула нилъеразги. Цо чи, цо пулана русулъа, цоги русулъа анани, дувехун вуго цо вали-шайихасухъе, нилъер гулалги тун дурас гӀебедин ругила. Динал жан нилъер чияр рукӀулуи? Гьанже жиб-жиб нациялъ балеб дагӀба бихьун, авараг вахъизе хутӀуну жиб-жиб нациялда жан. Дагъистаналъ керен бухиялъухъ балагьун ккула Магьди гьанужанас вахъилевинав. Чачаназ бухулеб бихьун ккула чачаназасан вахъилевинав. Гурищха? ГӀарабаз ниж гӀарабал абун бухиялъ ккула, дол гӀарабал дувас вахъиз ккеларищха? Магьди вахъула гӀубудият, лагълъи бугеб бакӀалдасан, чӀухӀараб бакӀалдасан вахъулев гъо? Вахъулар. ГӀубудиятги лагълъиги бугеб бакӀалдасан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гъолъул чӀухӀиялъул гӀаксалда щибха бугеб? ЧӀухӀиялъул гӀаксалда бу тавадугӀ, чӀухӀунгутӀи. Гьелъ бусурбанчи жив вукӀине рекъула тавадугӀ, простота бугевлъун, чӀухӀи гьечӀевлъун. ЧӀухӀи гьечӀевалъул магӀна кколаро инжитлъи гьечӀого. Масала, дун чӀухӀарав гьечӀевилан гьабун цояв вуго бич гӀадинан. Цояв вуго армиялда абулан чортин абунха, чорт гӀадин. Данде кколеви? Кколаро. ТавадугӀ ккола мун дуруго хӀакъалдасан гӀодове рещтӀи. Дуе доб мустахӀикъаб бугониги, щуйлалъе мун мустахӀикъав вуго, вукӀаниги дие ункъилги гӀела. Гурищха? ТавадугӀ гьеб ккола. Цинги кӀиилги бусун гъуба, дие цуил гӀелла мугъвежиги уркьевле гуроха. Гьеб ккола. Гьединанго тамахлъиги бусурбанчиясе рекъола загӀиплъи гьечӀого. ЗагӀиплъи гьечӀого, тамахлъиги. Амма тамахго вуго цо чӀухӀарал гӀадамазда аскӀов дос пешка гӀадин авулев вуго букьу-букьухъ. Гьеб жо тавадугӀ кколаро гьеб жо. Гьеб жо ккола хӀакъир гьави живго. Исламияб диналъ чи хӀакъир гьавизе виччаларо. Жинцаго живго хӀакъир, инжит гьавизеги виччаларо, ще, бусурбанчи абулев чи къимматав чи вуго. БичӀчӀулев гури? Къимматав чи вуго. Гьебги кӀочезе рекъолар. Гьелъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб ккола, Аллагьасдасан бицун: «Ал-кибрияу ридаи», чӀухӀи жиндир сифат бугила. Ай гьеб бугила жинда хасаб жо. «Ва гӀазамату», кӀудулъиги, «изари», ай гьебги жинда хасаб жо бу. Гьаниб чухъа буго, тӀажу буго или магӀна, Аллагь тӀажуги чухъаги ретӀулев чи гурелъидал вугев. Цинги, «фаман назагӀани», щив чи вугони гьелъул жиндехун дагӀба-къец бан, «фигьима», гьеб кӀиялъулъго, «къасамтугьу», дица гьев чиясул мугъ беккулел. Щай жакъа къуялъ гӀемерисел мулуказул переворот лъугьулеб? Щай жакъа къуялъ гӀемерисел олигархал туснахъалъуре улел? Щай гӀемерисел жакъасеб къуялъ къуват-сахлъи кьурал чи гьалаклъулеб? Гьеб ккола Аллагьас жиндие гурони гьабичӀеб сипаталъулъ дагӀба базе лъугьун. БичӀчӀулев гури? Мун, цинги ха, кинабниги халкъул гӀалам бижарав Халикъ БетӀергьанасда данде вахъун, я нуж, я дун бергьилищ? Беруларелъидалха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Цуясул бугунани, 28 кило гъов данде вахъулев вуго, 71-алда вугевгун. Нилъеца вале, мун кинахун вахъаниги бергьуларо досул кьайилан. Гурищха? махлукъаталда жаниб гъодин бугеб махалъ, жибго махлукъаталда жаниб Халикъасда данде вахъун чи бергьизе рес бугеби? Гьев чиясе къварагӀани берцинго вукӀине, аваданаб гӀумру букӀине, боцӀуда баракат лъезе, цӀар гьалаклъиялде сверичӀого букӀине, дов чи вукӀине ккола кибруги тун тавазугӀалде вачӀаравлъун. ТавазугӀалдеха. Доле вачӀаравлъун вукӀизе ккола дов. Ну, тавазугӀалде кида дов вачӀулев? ТавазугӀалде вачӀи чиясул лъала досул приметабаздалъун. Мисалалъе босани, больницалда вугев унтарав чи сахлъи кин лъалеб? Досул гьурмаде бачӀараб кьералдалъунги, досул аппетит бахиялдалъунги, досул тирха кӀичиялдалъун гурищха лъалеб? Додиналго приметаби рукӀине ккола кибруги тун тавазугӀалде вачӀарав чияс. Но нилъер заманаялъ жакъа гьеб гьечӀо. Кинавго чи вуго кибруялъул рахсица харунинав. ТӀаде щвара-щварасул бетӀералда тӀил кьабизе Аллагь забанияталги туну, кьапуна вуртизавуна, кьапуна вуртизавуна. Эбу ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, хъвадулеб мактубатазда, ахир къиямасеб къоялъ забаниятал абун гӀадамал руго, малаикзаби, Аллагьас рахӀму жодорда жаниб бижичӀел. Аллагьас нилъ эздаса гӀицӀареги, гъол гӀадамал Аллагьас квешазда тӀаде гурони тӀамуларел киниги, дуниялалъул рукъурги квешал, квешазда тӀаде гурони лъикӀазда тӀаде тӀамуларила. БичӀчӀулев гури? Бокьарав чиясда тӀаде щив кканиги, нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда на каком-то месте нилъеца ошибка биччан букӀи. БичӀчӀулев гури? Доб ошибка исправить гьабизе ккола, доб ошибка. Долда тӀад хӀалтӀизе ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абураб ккола кибруялъул хӀакъалъулъ, рекӀел гӀисяназдасан букӀиялъ нилъеца бицулев. ثلاث مهلكات, лъабго жо бугила чи гьалаг гьавулев жо. Жакъа къоялъ лъабабгоги бугеб. شح مطاع, гьеб кколила инсан жиндие мутӀигӀаб, цинги барахщи. Гьаниб بخل абичӀо, бахиллъиги шухӀалдаги гьоркьоб батӀалъи буго. Бахиллъи буго дун بخل, дун дир жоялда барахщи. ШухӀ буго дун гьасулалдаги барахщи. Гьав чияс жо кьулеб бугони, ле, кьуге, щай дуца гьедин кьулеб, дур гьеб лъугӀула, дуего къварагӀиларищ, гурищ бугеб? Гьеб ккола шухӀ, شح مطاع, инсан жиндие мутӀигӀаб къарумлъи, وهوى متبع, гьава, чурхул лаззатал, шагьватал гӀадамал нахърилълъулел гьебги, وإعجاب المرء بنفسه, чи жиндирго напсалдалъун гӀажаиблъизавурав вукӀи, жиндирго напсалдалъун чӀухӀарав вукӀи. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьаниб иснад хӀадисалъул сахӀихӀаб бугеб, цо-цояз абухъе, цо-цояз хӀасанаб абун, батӀа-батӀа риваятал халабун: «إذا مشت أمتي مطأطأة», жиндир уммат жив хьвадизе байбихьараб заманалъ бетӀер борхун чӀухӀун, «وخدمتهم فارس والروم», румазги ферсазги гъозие хъулухъалги гьаризе лъугьараб заманиялъ, Саудиялда бангалал рукӀулел гӀадин хъулухъалъе чӀун гурищха, дозул кинабго нахъе бакӀаризе чуризе, гурищ, цо-цо риваятал فارس والروم, «سلط الشرار على خيارهم», гьезул квешал лъикӀазда тӀаде Аллагьас тӀамулил. ЛъикӀазда тӀаде квешал тӀамул. Ще, гӀадамал рукӀине ккола хӀалтӀулеллъун. ХӀалтӀулеллъун. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, мажгиталдаса къватӀире гъуланила какаран лъугӀараб маха хӀалтӀизе рахъайин, жив хӀинкъун вугин гъуркь ругел тӀаде ккун, тӀад ругел нуж гъуркье ккезе гурина. Гьеб жо ккани Египеталда. Ад-Давлатул Мамалик абун ккола черкесал, мамлюкаллъун жал рукӀарал лагълъуда ругел гӀадамал тӀаде рачӀана, тӀад рукӀарал гъуркьеги ккана. Гьедин бачӀараб бу Давлатул ГӀаббасиялда хадуб, хадур рачӀарал давлабазул ад-Давлатул Мамалик абун, гурищха? Хадубехун турказги араб бусун, бакъал гӀарабалги хутӀарал халифатги гьечӀого гури вугевха. Работать надо. Букьараб общество хӀалтӀизе ккола. Я динияб рахъ букӀа, я дунияб рахъ букӀа. Гьелъ общество хвезабизе букьанани, гӀарацги биччан гъозул молодёжь гьабизе ккола, бетӀер хӀалтӀуларелъун, мала, ягӀни, къварагӀлечӀебщинаб жоялде руссараллъун, кечӀ-макъан хирияллъун, гьеце цугидал букьулеллъун, гьебмаха гъоб общество ккула чурдулареб черхалъул мисалалда бугеб, жакъа бачӀуниги метер нацӀ базе бугеб гурищха? Гьебмаха раккула гъурал кьур батӀа-батӀиял букьарал течениябасан. ТӀарикъаталъул рахъ бусани муташайихал, салафиязул рахъ бусанани мадхалиял абун, мадхалиял гурел абун, вагьабиял абун, 50 батӀа-батӀияб рикьалаби, светский абураб рахъ бусанани либералал абун, материалистал абун, коммунистал абун, демократал абун, разделяй властвуй. Цинги байбихье дуего букьухъе гъозда тӀад жергъен кьабизе. Бигьаюну хечӀи? Я. Гьеб жакъа къуялъ нилъее абулеб жуги чахъаби гӀадин нилъги гьаруй ругел, бичал гӀадин нилъги ругел бетӀер хӀалтӀуларел. Гьел цӀалдезе ккула, лъай тӀалаб гьабизе ккула. Гьелдаса лъикӀаб жо щибго гьечӀо, гьелъ рещтӀана Къуръаналда жаниб аят, цинги «Икъра» абун тӀуцебесеб рещтӀулеб. Фудайл бну ГӀиязида цӀехулеб бу тавазугӀ щиб жуйилан. Гъос абулеб бу, мун хӀакъаб жуялъе мукӀурлъи вугила. Гьелда нахъвилълъиги вугила, дуда гьеб лъимадасан рагӀаниги къабул гьаби бугила, жиги-жуги бищунго жу лъаларев чиясасан рагӀаниги дуца гьеб къабул гьабиги бугинаб. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Кибруялъул гьанже даражаби ру. Бищун кӀудияб чӀухӀи ккола Аллагьасда тӀад чи чӀухӀдаризе лъугьи. Аллагьасда тӀад кинаб бугеб? Аллагьасе лагълъи гьабиялдаса чӀухӀи. Гьанже сужда ишха вас дицали бетӀерги гӀодов чӀван. Гурищха? Иш. Гьанже бетӀерги гӀодов чӀван сужда ишха, белищха сужда гьабиз. Гурищха? Къуйда жан анлъурха туалет гьалулас Аллагьасда цебе бачӀун какичӀуялда сужда абунани махӀ бахъиларищ? Гури бугебха. Гьеб Къуръан жаниб хъвадулев Аллагьас, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Инналлазина», хӀакълъун гьел гӀадамал, «ястакбируна гӀан гӀибадати», жиндие абулеб гӀибадаталдасан чӀухӀулел, «саядхулуна жагьаннама дахирин», жужахӀалъур гьел лъугьине ругила инжиталлъун, гурищха, гӀудуригӀаналлъун лъугьине ругел. Анбиял русулазда тӀадги букӀула чӀухӀи. Щиб бугеб? Анбиял русулазда тӀад чӀухӀи Аби Жагьил къамаз абулеб букӀаралсан ккола, цинги ха, мунила нижедаго релълъарав чи вугилан. Яги абулеб букӀараб буго Аби Жагьилицаги цугидазги Зинира абулей, ресул къайха. Гьанже къурайшазул санадидал бутӀруз аскӀов ресул къай къояс гьечӀи рикӀкӀулел гӀадан долъ ислам бусидал, уйищилаха цинги жал къурайшазул чӀехӀе-чӀехӀиял почётный бутӀрулги нахъе тун, гьанже гьай Зинирайги тӀуйтӀарайлъун. Гурищха? ХӀакъикъаталда гъой, разияллагьу гӀанха, исламияб дин кквеялъ гӀакъуба-гӀазаб кьун берзул канлъи арайги йикӀарих. Киналха Аллагьасда цере тӀадегӀанал ругел? Зинираха, гурищ вугевха? Гьеб буго, гьелъ гӀемерисел къурайшал жал мекъса ккарал руго, чӀварал руго чӀухӀиялъ. Амма бихьи кьурал кинал рукӀулел? Цинги Зайд ибн ХӀариса, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндир рукъу гӀезавурав гъов вуго, гъосул къабилаялда, цугидаб къабилае кӀанцӀун эбелалъухъа вахъизеги вахъун, вахъун арав васха. Цинги дов вичулаго, Хадижати радияллагьу гӀанхаялъул имгӀалас довги досда релълъарал русизеги русун, Хадижат ячӀидал, Хадижатида абулеб буго радияллагьу гӀанхаялда дос дуего букьарав, дуего хъулухъалъе вачейилан, гъолъ гъов Зайд ибн ХӀариса вачана. КагӀбаялда сверухъ тӀаваф гьабулаго гъосул къабилаялъул гӀадамазда лъана гъовха. Гъов гьитӀинав чи, викъун вачун арав, вахъун арав гъов лъана. Хадуб цинги гӀарацги бусун, Зайд ибн ХӀарисал эменги исул вацги кӀиго-лъабго чи вачӀулев аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, дуца абураб кьела, вас нахъе кьейилан. Вас нахъе кьейилан. жеги авараг авараглъунго вахъизегӀан заман бугоха. Балагье гъос абураб рагӀи. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужее гӀарац щиб абизейила, рачӀайила довги ахӀун, дов тӀамила нилъеда гьоркьоб тӀасарищ абизе. Гурищха? ТӀасарищ абизе. Дов тӀамила. ВачӀула дов тӀад. Дос абула, валлагьи, абула дос, жинцав МухӀаммадида тӀад гӀадан чи вищуларил. Жиндида гьасулъ бихьулеб бугила цогидав чиясулъ гьечӀеб жойилан. Гьев гьитӀинав гӀолохъанчиясда бихьулеб бу нурги асарги, жив жанив гӀарав Къурайшазда, Абу Жагьлидаги цогидаздаги, цинги Ибну Аби Кабша абун гурунани, ХӀалиматилха бетӀеранчиясул цӀаравде гӀунтӀизал махсараде ккун гуруго, жододав вихьул жив вихьичӀеб мах. Гьелъ бу Къуръан жаниб габулеб: «تراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون». Дуда гъорихьула, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, духъ балагьулел, амма гъозда мун вихьуларин абун. ГьитӀинав чи Зайд бин ХӀарисада вихьарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб бихьи кьечӀо чӀехӀиял Къурайшазда жанир жал бутӀрул абулел чагӀазе. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвадулев: «إن أنتم إلا بشر مثلنا», гъоз абула, нуж нижго гӀадинас гӀадамал ругин хайилан. Гурищ вугех? Аллагьас бихьи кьеги. Гьединго Аллагьасул лагъзадарида тӀад чӀухӀдариги. Гьебги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда бицулеб бу, чанго чи вугила, гӀадамаз сасикъ гьавулев, гӀадамаз кӀвар гьабуларев, амма Аллагьасда цеве кӀудияб макъамалда жив вуго, жинца кӀиябго кверги цебе ккун дугӀа гьабунани, Аллагьас гъов чиясул дугӀа нахъ чӀвалареб. Гурищха бугеб? Нахъ чӀвалареб. Гьел кутакаласан осторожно вукӀизе ккола чи, гъодинал чагӀигун дандчӀвараб замане чӀухӀдарун гьага-гьагал жал гьаризеги рекъоларо. Гъо чӀухӀиялъе асбабалги чанго руго. ТӀуцабесеб гӀелму. ГӀелму ккола кутакаласан чи чӀухӀизавулев жо. Фикъгьиял гӀелмаби цӀалия чи, ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб буго, ракӀ къосиялде вачулила, гьелдаго цадахъ инсан лъугьула чӀухӀи цӀикӀкӀаралъунги. Гьев живго СагӀид Афандияс бицулев, къуддиса сирругьу, жинца ИгӀанату тӀалибин цӀалидал жинда кканила гьанже жив гӀадинав лъалев чи вугодай хамун жив вуржанхъила вукӀанила. ИхӀя гӀулумуддин цӀалидал жив лъозубалас гӀодове рещтӀизавунил. Жиндие гъоб цӀаларав, гъосие гъоб цӀаларав ккола Якъуб-хӀажи абун ЧӀикӀав вукӀарав цӀаларав чи. Гъос жиндие дарс цӀалулаго, СагӀид Афандияс нижее бицулан, къуддиса сирругьу, нижее дарс цӀалулаго, гъов Якъуб-хӀажияс жиб-жиб ИхӀяялъул дарсида накаби рухуланила, гьабги цӀаличӀого хун вукӀарани, гӀелмуго щвечӀого хвезехъин вукӀун вугилан. Балагьанже ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяялда хъвалеб гӀелмуялъул хӀакъалдасан. الغالب гӀемерисебил, أنهم дол гӀалимзаби, жал ругила, يبرونه гӀадамаз жодое лъикӀлъалаби гьарулел, فلا يبرهم жодоца гъозие гьабулареб. Гьелъго Якъуб-хӀажияс абулеб букӀун буго, гъосул дурц вукӀана, АбурикӀ ГӀусманин абун, абулан гъосда, ЧӀикӀаса чи, лъикӀав диналъул вац, Аллагьас мунагьал чураги жиндир, хӀалал жамакьулъ батаги, чанги ниж тӀаде гъоркье щварав чиги вукӀана, цинги гъос бицайин абун бицана нижее, гъо Якъуб-хӀажияс абуланила, вере, нуца нужеего гӀалимчиясул цинги яс ячугейилан васас. Щейила, щайгурелъидал гъол гӀалимзабазе кинал гуреха, нужахъа ругел гӀемерисел. Жодоца жал гӀадамаз кӀуду гьаризе гуруго, жодоца гӀадамал кӀуду гьаризе гъозие бокьуларил. Гьел кидаго цӀаларав чи вукӀизе рекъоларо, асухъеун кванана, досухъеун кванана, осухъеун кванана, асул рукъулъ гӀайлида жаниб хьагго лъулеб гьечӀо. Гьеб цӀаларав чиясул рукъуб кидаго цӀела хьаг букӀизе ккола гьалдела, бичӀчӀулев гури. ЧӀужуги йикӀизе ккола кухниялда эхетун главный повар гӀадинан. Гьедин гьечӀони кету гӀадин терелев гъоги вуго, ас пакеталда жаниб бачӀа-бачӀараб чамаса кколей чӀужуги йиго, гьездаса кӀудиял гьардухъаби рукӀизе рес бугеви? Кида уцин гьечӀо. Гьелъ гӀалимчи сахаватав вукӀизе ккола. Рес гьечӀони дарсидалъун вукӀа, тӀехьалдалъун вукӀа, цинги дисказдалъун вукӀа, рукъове вачӀарасе чай кьун вукӀа, Гьубуллъи гьабун вукӀа Ибрагьим гӀалайгьиссалам, нилъеда вихьула кинав вукӀарав, гурищха, гьалдал жиндие рукьулевлъун гьедин вукӀизе ккола. Гьелъ хъвалеб ал-Имаму Гъазалияс гъол цӀаларал чагӀазейила, жодое гьабизе букьула, жодоца гьабизе букьуларила. ويزورونه فلا يزورهم. Жодохъе зиярат гьабизе букьула, жодоца гьабизе букьуларо. Рес букӀун гъовги ине ккола гӀадамазухъе, бичӀчӀулев гури, гъовги гӀадаллъидал вугев. ويعودونه فلا يعودهم. Цинги гъосухъе раккизе унтарама гъов ваккизе ине гъосул букӀуларила. Гъосул жиниго окружениех. هذا فيما يتعلق بالدنيا, гьаб бугила дуниялалда хурхарабха. ГӀемер жо бицун хадув ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев, هذا فيما يتعلق بالدنيا. أما في الآخرة, ахираталъул рукъуб абунаниха, кин хал абунани, فتكبره عليهم بأن يرى نفسه عند الله تعالى أعلى. Гъосда жиндиго нафс кӀудияблъун бихьун. О, самун гӀадамалилаха, гӀалимчиги мутагӀалимги вугила хутӀарал гьамажал вугинан. Гурищха? Цо дурусифеласа цӀалараб цо хӀадисин цо жо батулев гъосда, щиб гъо бугеб, кин бугебил абун халго гьабичӀого, гъол гӀадамал байбихьулев сацикъ голарис. Чанги чи вукӀине бегьула хӀакъикъаталда гӀелму гьав цоясухъе кьуниги миллион нухалъ Аллагьасда цебе лъикӀаб тӀабигӀат гъов цоясул бугеб. Чанги чи вукӀизе бегьула. Гьеб цохӀо мужаррадаб гӀараб мацӀ лъаялъ гӀелму кьоларо. هذا إلا بأن يسمى جاهلا, гьадинав чи жагьилавлъун абизе авла рекъарав вугин хъвалев ал-Имаму Гъазалияс, من أن يسمى عالما, гӀалимчилан абиялдаса. بل العلم الحقيقي, хӀакъикъияб гӀелму щиб кколеб? هو الذي يعرف الإنسان به نفسه, инсанасда жиндалъун жиндир напс лъалеб гӀелму. Гурищха, гӀалимзаби абула Аллагь лъалел чиясде. Гьелъ абуна ХӀасан устарас къуддиса сирругьу Хуласату адабалда: وربه, жиндир БетӀергьанги лъалеб гӀелмуялде. Цинги وخطر الخاتمة, рухӀ бахъиялъул хӀинкъиги лъалеб гӀелмуялде. Гьединанго وحجة الله على العلماء, гӀалимзабазда тӀад Аллагьас лъурал хӀужжабиги лъалеб гӀелмуялде. Ле, гӀалимчи, дудасан цӀикӀкӀун Аллагьас къисас бусизе бу, рецӀел бусизе бу, цӀехезе буго абун. وعظم خطر العلم فيه, жив жиндилъуги гӀелмуялъул кутакаласа чӀехӀе-чӀехӀиял хӀинкъабиги лъалев чиясда абула гӀалимчилан. Минбаралдеги вахун, ахӀдулев, чӀичӀидулев щинав чи гӀалимчи вукӀулев вукӀара, дун вукӀа, цогидав вукӀа, хӀел кида абизе бегьилан, кукареку, учёный, иди сюда илан, бегьилан гурих. Доб жиги-жуги радакье бахъун ахӀдула, чанго цӀаларо рали какдеги вайчӀого бугъа гӀадин кьижун вугеб заманалъ. Гурищха? Бугъа гӀадин кьижун вугеб заманалъ. Сордо гьитӀинаб мехалъ гӀемерисел мажгитазул какал вукӀула будунзабаз ранх. Будунзабаз ранха. Будун вукӀула факъир, как ахӀиги гъосде ккула, имамлъиги гъосде ккула, гъов вукӀула гъуркьлъула къандалъуги, къадалилъула къандалъуги гӀадин кинабго щиб абулев? Я, хал абулев. Гьеб буго, цӀар дибирасеха гьуку цӀалев чи щив? Будунха. ГӀурччина халгӀатги ретӀун авачӀулан кьежан цо къуялъ рекламаасе гӀалимавги ав вукӀинарищха, квер добачабулевги ав, ав будун факъир, кинабго бацӀцӀулев ав, ахиралда моцӀру харж дагьаб бусулев ав. Гурищха? Гьеб жо ихлас кколеви? Кидавцин кколар. Гьелъ гӀелму лъикӀаб жо бу жиндир бакӀалда лъулеб бугунани, гьечӀунани балагь бур. Гьелъ кибру, чӀухӀи гӀалимзабазул цӀикӀкӀиялъе кӀиго сабаб бугел. Кибру, чӀухӀи. Аб дица нужее бицун жо Имаму Гъазалияс ИхӀяалса мусулеб жо буго. Аб дир рагӀаби гуро алг, нуца кӀикӀунис ГӀалихӀаяс гӀалимзаби какулин абизе гурев. Дица гӀадан чи какуларо, дун имамзабазул калам накълу абулев чи ву, каканиги Имаму Гъазали ву какулев чи, гъосда рагӀаби кӀулев ватани, бихьинчи ватаних. Гурищха? Цо-цо чи вукӀула, цо мадраса бугони, дова вугев, цинги ха, цинги вовги учитель хӀакъи-бакъир гьавизе лъугьула, тӀадего директорасда кӀалъазе кӀоларуг. Дов учитель вукӀула директорасул рагӀад. Гурищха? Дун вугила учитель живго тевас. Гьор нухда ругел милицаби рухъялъ. Щиб кьелеб, ухулев ватан лъугьа тӀадего начальник ухизаха. Гури вугев. Лъугьа тӀадего жиги тӀадего ухиза. Хъизан-лъимал кин хьихьила дал нухда чӀарав чи хизинчӀо гъвалъ ру тӀадруге щай рухуларе. ТӀадругезухъ гьандаз панкъи бахъун ватӀулев вукӀун гъвехъ. Кидаго нижер вукӀуларо слабиязда трогать гьарис. Гьеб абуна дида комбатас армиял ругема. Цо-цо мацӀал арун нилъерал инашха доре кавказцийилеги абун. Асухъе хабар щвезабун буго, нецагинха цо-цоязде цинги хажу кьавун бугин жуйилан. Килищ къутӀарав комбат вукӀана гӀурусав, каранда гӀадин тункун, шипер буртлъулан дос кьабараб килщицах. Сайгид Гусейновна дос дида, когда ты сильных трогал, я тебе ничего не сказал абун. Дов вугоха цо деловой слуг рахъезе ккун дов цо жинир рамкада лъурама, когда ты сильных трогал, я тебе ничего не сказал, но слабых трогать я не люблю илан. Гурищха? Даже дие дарс буго, нилъ абуралъа кибру букӀула, лъимац абуниги, ажгьалу жагьилас абуниги битӀараб жо къабул гьаби. Гурищха? Дожу дос абурай дие жакъаги урок бу, хасго дир карандаги тункун амугелъ остаб. Килищги тенкезамунха шипер буртлъул. Гьелъ кибру гӀалимзабазулъ цӀикӀкӀиялъе кӀиго сабаб рехсулев ал-Имаму Гъазалияс общий куцалъ. ТӀуцебесеб кколеб буго машгъуллъи вукӀи, гурищха? ГӀелму абулеб цӀар бугеб жоялдалъун, амма хӀакъикъияб гӀелму гъоб кколареб. ХӀакъикъияб гӀелму кколареб. Ва иннамал гӀилмул хӀакъикъияб гӀелму ма ягӀрифу бигьил гӀабду раббагьу ва нафсагьу. Нилъеца гьеб бицухъе. Гьеб кколила инсанасда жиндирго напсги лъалев, Аллагьги лъалев, цинги Аллагьасул амруялъул хӀинкъиги лъалев, Аллагьгун данду чӀвазги лъалев, кинабниги гьеб рекӀелъ хӀинкъи абулеб гӀелму. Гьанже нуца халабе. Къази вачӀана, къазияс бахъана, къазияс кьуна, базаралдаса лагъ гъичун юсана, лъимал гьаризе ккуна ва ичӀго лъимер абун хадуй кьуна цуясе, тӀунчӀурухъ бацӀцӀад гьабизе тана. Хадув цинги ана щибилего абуна, кинилего ана, доба чан хаб бутӀана, речӀчӀана, битӀараб цо-цо жо хӀалал-хӀарамлъи лъараб лъикӀаб. Амма чи Аллагьасукьа хӀинкъиялъул цӀикӀкӀизавизе рес бугебищ гьелъ? Я. Бичана, бусана, гӀарац щвана, рикӀкӀана, ас досе кьун, дос асе кьуна, торговляха. Я. ГьечӀо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола гъолдаго цадахъ чияс параллельный куца цӀализе ккола ахлакъазул тӀухьдулги. Гьелъ ал-Имам ШагӀраниясул Минаналда хъвалеб буго, лейла дуда дур напсалъ ккезабунани мун гӀалимчийинан. Гьанже жакъа Ибну ХӀажар цӀаларав, Рамлаби цӀаларав, Динкъу цӀаларав, Жами цӀаларав, гурищха, киве щванги цӀехола Жами цӀаларабищ, киве щван цӀала Ибну ХӀажар цӀаларабищ, гъов Ибну ХӀажар Жамиги рагӀула сираталдасан бугеб ккунха, гъвасан унгуруни алжаналъуве чи щуларев. Гурищха, гьединан ккун цо-цоясха. ЦӀалани гӀоларелъидалха, гӀамал гьабизе ккани духъги букӀизе ккеларищ чиясе. Гьелъ хӀакъикъаталда Сайфулла Къадияс абулеб рагӀи, «Кутубул къавм жунду мин жунудиллагь» абураб тӀарикъаталъул къавмалъул тӀухьдул гьеб бугила Аллагьасул буяздасан буял инсанасулъ хашият цӀикӀкӀизабулеб. Гьелъ Минаналда хъвадулев, дуда дур напсалъ ккезабураб маха мун гӀалимав, цӀакъав, тӀукӀав абун дуца тарих цӀалейил. Дуца гъува Ибну Шагьинил цӀалейила. ХвезегӀан цебе жинца хъванщинаб жоялъул халабидал шакъидал 800 килограмм шакъидал хӀалтӀизабураб тӀухьдул хъваялъ. Цинги дурго кӀиго пастаги лъецккелаха, дирго кӀиго пастаги аскӀоб. 800 килограмм аскӀоб, кӀиго паста лъурма кин вукӀизуго, чӀухӀизугуи? Я. Яги Ибну ХӀаддад рекӀеде щвезавейила, Иракъалда бугеб библиотека бухӀидал, Низамул Мулк абулев ханас ургъаги ккедал, аскӀор рукӀараз абураб ургъел тейин досда рекӀехъе лъалин доб библиотека. Гурищха? Ибну ХӀаддайде рекӀехъе лъалин. Лъабго сунас сорун тирун, писаралги чӀезарун дос кинав библиотека бакӀаранин. Гьединанго цоги гӀалимчи вуго чанго азар-азар томал хъварав. Гьединго АбулхӀасан ал-АшгӀари жинца 600 том тафсиралъул хъварав ва цо-цогидал, цинги ШагӀранияс абулев, цинги дуца мунго гъозда вуцейила, мун щив лъалев чи ватулищали? Гури бугебха? Гьел тӀарикъаталъул тӀухьдуз гъодинан чиясул чӀухӀи беккизабула. ЧӀухӀи беккизабула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ хъвана гьаниб ал-Имаму Гъазалияс гъов вукӀи вугил гӀелму гуреб жолдалъул машгъул. Мисалалъе бусани кин бугеб? НахӀвиялъул цӀалула чанго тӀехь, щибилего цӀалула бетӀергьанла бетӀер гьурезабула, щибилего цӀалула кинего сагӀадаби цӀалула, таси цӀалани гӀоларебищ эб хадубе хунеце цуйда. Аварагасул сияралъул цохӀо нурила къигуни цӀалулар. Гурищха? Цо чияс как цӀура чурпа абулеб буго, кӀиго гьадинесе бакьги рехун гъоби жанибе. Чурпа ду тӀам идрес бугеби? Бугебиле? Я. Гьанже кӀиго килищ-килищ гӀансе бакьги рехунха. Эбги цо кӀудияб хъвата бакь гуребха, цо бищун гьитӀинаб ула тӀерена бакь. КъумцӀун тӀивас гъобги рехун. Осу чурпа букӀуларо, гьагӀу букӀула осу. Нижеца кӀиго дерс гьагӀу абула, нужеца карщинах. Щибго тӀад нахго гьечӀеб. Гьеб маха гъоб гӀадамазе букьизе рес бугеби? Я. Бугебиле, кигӀан дуца гъоб къашарас доб чай гӀадин пулупги базабун, тӀуниги гъуба жани жо букӀулар. Гъуба жани жо букӀулар, гъуба жани. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо кӀиабилеб. Гьабу жакъа къуя цоги кӀвар бугеб. КӀиабилеб чӀухӀи бачӀиялъул гӀаламат. أن يخوض العبد في العلم. Лагъ гӀелму тӀалаб гьабиялъе лъугьун буго Аллагьасул лагъ, وهو خبيث الدخلة, жаниса рахъги чурук. Цинги дуца махӀ цараб, гъизи ккараб, букьуб цо чанго суналъ букӀараб, хьагини жанибе, гурищха, гӀанкӀудеги, хӀайваназеги, чури тӀулев вукӀараб жанибе, бусун дуца гъубе жанибе, гьацӀал лъин тӀураб махалъ, гъира букӀизе бугеби гъубасан жо гьекъезе? БацӀцӀадаб букӀизе рес бугеби? Гьебго магӀнаялда, أن يخوض العبد في العلم وهو خبيث الدخلة، رديء النفس، سيء الأخلاق، سيء الأخلاق, тӀабигӀат квешав, напс квешав, жаниса рахъ квешав, гъо чи лъугьи вуго гӀелму тӀалабизе. فإنه لم يشتغل أولا بتهذيب نفسه وتزكية قلبه, гъо лъугьинчӀила тӀоцеве напс бацӀцӀадабизе, بأنواع المجاهدات, мужагьадаталъул анвагӀаздалъун. Гьанисан арав ал-Имаму Гъазали, кӀудияв гӀалимчи, жинца фикъиял тӀухьдулги хъварав, гурищха, БаситӀ, ВаситӀ, Важиз, гӀемер-гӀемерал, усулалъул Мустасфа, мантӀикъалъул гьеце цогидал хъварав чи, кинабгоги рехун тун тӀагӀарав вуго ал-Имаму Гъазали. Чанго суналъ. Гьелъ гьаб кинабниги фикъияб кинабго карьера гӀуцӀун хадув, ханасда аскӀоб почёталда живги вукӀун вугеб хӀалалъ, досул мадрасалда дарсал кьулев кинабго тун аравше, досдалъун жиндие гъов жуялъ гьуцӀу тӀулеб гьечӀеблъи. Жив чӀарав вуго Дамаскалда чанго суналъ, дуба хъвараб бугос ункъавго том ИхӀя гӀулумуддин. БичӀчӀулев нужеда? ИхӀя гӀулумуддин. Цинги фикъи цӀаларав Абу Бакр, цинги ал-Маликиясда гъов вихьидал, гъос гъосда абулеб буго, фанаги бачӀун ал-Имаму Гъазали гӀалахалда, цинги хӀетӀеги жиндирха, цинги бичвахулаго, ва гьединанго ретӀелги жиндир домах гӀадин чӀухӀараб гьечӀого, гъодинан ал-Имаму Гъазали вихьидал дос гъосдехун абула: «Я имамила, дуе гьеб хӀалалда гьанив гӀалахалда вукӀиялдасаги, дуе дова дарсал кьулев вукӀи лъикӀ букӀичӀищила додинаб почётный мадрасалдайинаб». Дос досдехун абурал рагӀаби, цинги рукьул рагӀаби руго стихаби, жив кинавги тунила, рукьабиги тун, жив вуссанила авалаб рукьи абулев Аллагьасдейиланха. Гьеб бицулаго, байталги цӀалун МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀи рахӀимагьуллагь гӀудана, гъос абуна гьеб букӀанила ал-Имаму Гъазалияс Аллагьас кьураб кӀудияб макъам, кинабниги жиндица фикъияб, кинабниги цогидаб лугъавияб карьера жинца гӀуцӀун хадув. БичӀчӀулев гури? Гьелъ гьуна баракат Имаму Гъазалияс ИхӀялда, кагӀан гъолда данде чи рахъаниги, жалго СагӀудияз бичула гъоб тукабахъ. КагӀан данде рахъаниги, гъолъул шурухӀал, итхӀафал жодоцаго ричула тукабахъ. БичӀчӀулев гури, бищун кӀудияб хӀужжа ккола Аллагьас, жиндехун инкар гьабулев чи живго тӀами гъоб жо распространять гьабизе. Гьеб хӀужжа кколари? Я, гьеб хӀужжа ккол. Цинги нижехъ буго ИхӀяги вуго, жанивги СагӀудиялъ бусарав. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Мисалалъе бусани, гьаниб мисал бачулеб бу ал-Имаму Гъазалияс. Вагьб ибн Мунаббигьица гьелъие мисал бачанил. Кинила бугеб? ГӀелму бугила зубаласан рещтӀулеб цӀад гӀадинасеб жо. Доб цӀад бараб махалъ, Доб цӀад щвеларищха чанго батӀияб гъветӀалъе? Цо гъветӀ букӀулила гьуинаб пихъ бугеб, цо гъветӀ букӀулила кьугӀаб пихъ бугеб, цо гъветӀ букӀулила цӀекӀаб пихъ бугеб. Гьелъ гъоб ракӀ чиясул чурукасухъе щвараб маха кьугӀлъи, бацӀцӀадасухъе щвараб ма гьуинлъи, ва гьелъ абула, квешав гӀалимчиясухъ гӀелму цӀикӀкӀи бугила, ХӀанзала абулеб кьугӀаб харилъ лъин цӀикӀкӀи гӀадинасеб жо. ХӀанзала абулеб кьугӀаб харилъ лъин цӀикӀкӀи гӀадинасеб жо. Пайда букӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидал. Гьелъ нилъеца хӀаракат бахъизе ккола мадрасаби ралаго качествоги, гъозул шурутӀалги, гъозулъ рукӀине кколел компетентностьги, кинабго гӀуцӀизе, цохӀо мужаррадал ораторалги гьарун, цинги магнитофон гӀадин гӀадамазул гӀин бакъвазабизе, бетӀер гӀадал гьабизе ритӀулев чи гьарун гуроха. Чиясда лъан жинца бицулебги, жив щвараб уровеньги, щвечӀеб уровеньги, щиб бакӀала тормоз кквелеб, щиб бакӀала газ кьелеб, щиб бакӀала сцепление биччалеб, щиб бакӀала гъов балагьила гъува температура бахун бугищ гьечӀищ, гьев чиясда абула шофёринан, гурищха? Дун гӀадин гуроха, парава буго, амма матӀабазухъ балагьизе лъаларев. МатӀабазухъа. Цояс абун буго, ле, илан гьанжего лъан жинда матӀабазухъ балагьи, чанго соналъ машин бачун хадухъ. Гурищ руг. Гъодинал гӀалимзаби гьарунани гӀемерал аварияби кколах. Аварияби ккол. ГӀелмуялъеги ру шурутӀал, гӀелмуялъеги ру цӀунизе кколел условияби, гьеб цӀунизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Нилъеца цебехун бицараб ИхӀяалъул лъабабилеб том, 307-абилеб страницаялда хъвалеб буго. Ва гьелъила гӀелму бугила бищун кӀудияб жиндалъун чи чӀухӀулев жо, ИхӀяалда имаму Гъазалияс хъвадулев, гьелъ Аллагьас аварагасдехун хитӀаб гьабунила: «واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين», мун вукӀайила дуца дур рахъ тамах гьабулелъун дуда нахърилълъарал муъминзабаз. Ай, мун хъачӀавлъун вукӀугейила. БичӀчӀулев гури. Ну, хъачлъи абун, нилъеда ккезе бегьуларо вообще вукӀугейин абураб магӀнаги. Ще, цо-цо бакӀ букӀизе ккола хъачлъи къварагӀулебги. Цо-цо бакӀ. Гьелъ абула: «الكبر عند الكبر أدب», абун, ШафигӀияс абухъе, чӀухӀиялда аскӀобги чӀухӀиги адаб букӀулин абухъ. Масалалъе босани, чӀухӀи какараб жо, амма кинабго бакӀала чӀухӀи какараб букӀулар. Цинги УхӀудалъул къуялъ Абу Дажанат, радияллагьу гӀангьу, вачӀула хвалчен бусизе, аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, лъицайилан гьаб хвалчен бусулеб, بالحق, хӀакъалдалъунилан. ХӀакъалдалъун. Гъов вачӀула жинца бусулилан. Гъов ккула гьанже хвезе улев чиха. Гъов вачӀула чудаги рекӀун, кьурдизабулав чиги, чуги чӀухӀараб куцалъ. Цинги багӀараб чӀолуги бухьунула гъов. ХӀакъикъаталда гъоб бакӀала хвезеги хварав гъов, УхӀудалъул къуялъ хваравго шагьидлъун, радияллагьу гӀангьу. Бичасул аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьагъаб рилълъи бугила, Аллагьасдаги Аллагьасул Расуласдаги рихараб, гьаб бакӀалдани хутӀизегӀан. Гурищха? Рагъул майданалда хутӀизегӀан. Тушбабазда цеве дигам чӀулев, чӀаха дун цо дам вукъуфу-къалб абулев вугин, дида речӀчӀугеха, гурищха, илигам чӀайилан хъван бугеби? Я. ГьечӀо. ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасави, къуддиса сирругьу, хӀежалевлаго, дова гамида дукӀун вуго цо гӀурусал, цо дагь наглый жал гьарулев. Асас тахъ вукӀун вуго цогидав, дов цинги бихьичӀеб хвела мутлулан ав муридха. ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасавияс амав херав чиха заман бачар, гӀай аманидав Хунзахъа ГӀумар ХӀажияв вукӀараванищин цо габур ккун гъо гӀурусал гӀурулъе ралъдалъе рехизейиланха. Цо-цо бакӀала бихьинчилъиги букӀизе ккола. БичӀчӀулев гури, нужеда цӀалцӀа линилан, цинги мочалка гӀадин риун айилан ккезе гури мух. Жиб-жиб бакӀ лъазе ккола. ГӀужбу ил абунани, кибруялъул гӀаксалда буго гӀужбу, цинги гӀужбу жуго жиндасаго гӀажаиблъизави. Гьебги Аллагьас Къуръаналда хъвалеб буго Суратул Кахфалъул 104-абилеб аяталда: «وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا». Гъол ругила жодода кколел, жодоца цо лъикӀаб жо гьабулел ругелин абун. Гьединго ХӀунайналъул къуялъги гӀужбу кке. АсхӀабзабазда ккола, Цере-цере азар-азаргуни чи вугичӀеб заманиялъ гьанже 10000гӀанасев чи вуго нилъеда дандечӀулев чиго вукӀинадайилан гьавазиназухъ. ТӀокӀ рагъизе лъала гӀадамал. Цинги дол засадаги абун тӀаде кӀанцӀун, внезапно тохлъукье тӀаде кӀанцӀун риххизарула асхӀабзаби. ХӀинкъиялъул кутакал хӀинкъи реккеде ккун лъутунарал гъо. Ахиралда авараги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасда аскӀов цо чанго сахӀабиявги хутӀарав вуго, аварагас цинги ГӀаббасида абула, радияллагьу гӀангьуясдехун: «Я ГӀаббасила, дуца ахӀейила гьаркьица, я асхӀабу байгӀа, доб СулхӀул ХӀудайбияталда къутӀи кьурал асхӀабзаби нуж кир ругелан?» Доб маха кантӀизе, кантӀун ризеги ригьун, эбелалда сверухъ тӀанчӀи гӀадин ракӀарула дол. ГӀаббасида абе букӀанила ще, дов вукӀанила гьаракь кӀудияв чи. ГьаракӀ гьабидал досда кӀуланила бацӀил ццин кьвайзабиз. БацӀил ццинха. Цин-цин устарасда аскӀовги, гӀалимчиясда аскӀовги гьаракь борхизе ккараб заманги букӀизе бегьул, бакӀги букӀизе бегьул, гъоб лъазе ккола чиясда. Аварагасул адаб цӀунулевилан ГӀаббасица абураби, ле, асхӀабзабин, абичӀогури? АбичӀо, гьаракь борхунан. Гьелъ Къуръаналда жаниб гьеб кинабго баян гьабун бицулеб ккола Сурату Тавбаялъул 25-абилеб аяталда: «بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم», ХӀунайналъул къуялъ нуж гӀажаиблъизаридал нужер гӀемерлъиялъ, «فلم تغن عنكم شيئا», нужее сунцаго гӀей гьабичӀила, нужее сунцаго пайда гьабичӀила нужее. Ще, гъозда Аллагьас лъазабуна, гъоз гуревлъи жо гьавулеб букӀаравлъи Аллагьас гьавулеб букӀи. Гьебги кӀочезе рекъолар, «فمن أفحشها», рекӀел бищунго, цинги чӀехӀиял, квешал муназдасан кколеб кибру. Гьединанго والرياء, рияги. Рия ккола чияс гӀадамазда бихьизе жо гьаби. Гьабги жакъа къуялъ гӀемер бугеб жо, цӀа гӀемер бугеб жоха рия. Цинги, والحسد, хӀасадгиха, ракӀ хъублъиги, иншааллагьу тагӀала, нилъеца нужее гьеб тӀасияб дарсида цӀалилаб сагӀатги хадуб алъулги буго, иншааллагьу тагӀала, гьалъулги интерес буго риялъулги, хасго нилъер заман ккола риялъул разновидность бугеб заман. БичӀчӀулеб гури? Цинги риязулъ. Иншааллагь, нилъеца тӀасияб дарсида цӀализе тела гӀатӀид абун. والحمد لله رب العالمين.